Kazoza FM, be your own boss. Ndabaramukije bakunze ibiganiro vya Kazoza FM nkuko mwavyumvise ubu numwanya w'ikiganiro Bucamukanwa mukurikirana imisi yose kuwa gatatu igihe cy'isaha 3:5 ikiganiro kiduha akaryo ko kumenya ingaburo ibereye mu gihe kibereye kugira tugira amagara meza. Umunsi tuganira ku ngaburo ibereye ku bantu bagendana ingwara y'igitigo. Turi kumwe n'umutumire ni Jean Paul Wineza umuhinga mu vy'ingaburo ibereye akaba n'umuyobozi w'ikigo Sonitete. Ndakuramukije Jean Paul. Ndakuramukije cyane. Yego umunsi mu kiganiro cacu gihagaze ku mfunguro ibereye ku bantu bagendana indwara y'igitigo. Mbega mwotubwira muri make indwara y'igitigo niki igitigo niki akamaro kacu nakahe? Ego murakoze cyane igitigu mu yandi majambo mu mvugo yumvikana abarundi mbere batari banamenyereye ni nk'ihinguriro. Igitigu ni nk'ihinguriro ni nka izine ijeje guhingura ibikoresho bitandukanye bikora mu nganda zitandukanye cyangwa se mu bikorwa bitandukanye. Ni kuvuga ngo igitigu kubatakizi ni nyama isanzwe iri mu nda na cyane mu mugabane wo ngaha iburyo aho bita hypochondrie 3. Ni kuvuga ngo ni nyama isanzwe iri ndani biri mu bice bita mu Gifaransa ma viscere. Ego hama rero kubatakizi gisho gupima nk'ibiro nk'ikiro n'inusu ku biro bibiri bivana n'umuntu ingene abangana. Hama rero kubyo gisanzwe gikora ibikorwa bikomeye cyane. Ni kuvuga ngo kirafasha kwakira ibintu byose ni kuvuga ngo bica mu mubiri bica mu ngingo zitandukanye zo mu mubiri bica mu gitigo. Ibinyobwa imfungwa twihereza imiti eka ibintu byose bica mu gitigo. Hama igitigo kigashobora kugabanya ubukare bwo muri ibyo bintu kugira ngo gishobore kubusohora hanze. Ego igitigo rero gifise akamaro gakomeye kuko kigwaye canke gifise ikibazo ni hahandi umuntu agira intege nke mbere no gupfa akaba yopfa. Ego igitigo muri make kigizwe n'amaraso ni ikintu kigizwe n'amaraso n'inyama igizwe n'amaraso cyane kandi kaba igizwe n'ibintu by'imitsi. Murumva yuko gisanzwe gikora ibikorwa byo kwakira ibintu hama kandi kikaba gifise n'igikorwa cyo kubihereza ingingo zitandukanye ziba zikeneye kugaburirwa no kugira ngo kibe ofete zibeho. Ego murakoze cyane turumva yuko igitigo ari kihimbangira akamaro cyane ndetse gikomeye kuko iyo kigize ikibazo urumva ko umubiri wose ucuja mu ruhagarara. Ego cyane. Ego none ni gute umuntu yofungura kugira akibungabunge? Turumva yuko umuntu yobwizwa kwirinda ivyo kigira nabi kugira umubiri wiwe ugumerewe neza. Yofungura gute kugira ngo igitigo ntikigware ntikigire ibibazo? Ego ni kuvuga ngo kitaragwara hariho ibintu mu kamenyero kiwe umuntu akwiye kwama yihereza kugira ngo igitigo kiwe kimere neza. Hari umuhinga umwe no yavuze ngo zigama igitigo cawe naco kizohagutora mu minsi izoza. Kuko nico kigize umuntu mu yandi majambo naho nibindi bihimba bifise akamaro ariko igitigo gifise igikorwa gikomeye cyane kuko bavuga ngo kiri mu mugwi w'ibyo bita les organes nobles biri mu bintu bikomeye bihambaye. Ego rero iyo umuntu ari karafungura abakwiye kuraba mbega mu ngaburo yanje mu binyobwa byanje nihereza mu buzima mbayeho bwa buri munsi nibiki nihereza bidashobora kuzanira ingaruka mbi igitigo canje. Nk'akarorero abantu bihereza ibinyobwa ego boraba na cyane nko ku bantu bakunda kwihereza inzoga abahinga berekana yuko niburi ico bita alcool kuko hariho ico bita alcool endogene hamwe na alcool exogene. Inzoga ni kuvuga ngo umubiri ushaka kwihingurira igitigo gisha guhingura ko igitigo kirahingura ibintu byinshi. Navuze ko ari nka izine ihingura ibikoresho bikora mu mubiri cyangwa se bikora mu bindi bintu bitandukanye. Iyo nzoga rero ihingwa n'umubiri bita alcool endogene
iva mu byamwa mu mihwi mu biharage mu masaka mu buro mu binyantete bitandukanye eka mu bifungo bitandukanye iyo ntangorane kenshi ikunda gutera ariko nk'icyo bita alcool exogene ya nzoga iva mu biyeri mu mamusteri murabona ko inzoga itandukanye iva hanze umuntu yihereza izi zikorerwa mu mahinguro ego izo rero kenshi abahinga berekana ko niburi igitigu gishobora kwakira akarahuri kamwe gatoya niko umuntu aba akwiye kwihereza ku bantu banywa inzoga mugabo urumva yuko urengejeho ngo ibisigaye bisa n'ibica ku ruhande kuko ntikiba gifite ubushobozi bwo gushobora kugira kuhingura kugira ngo kibitange ahatandukanye hama ntibige n'ikibazo vyotera ego hama rero mu kibazo cyane kibandana kibaza ati none hariho ibintu bindi umuntu ashaka gufungura byotuma igitwe kiziganywa canke se nibindi byo conona abantu rero bifuza kuzigama igitigu cabo barakwiye gufungura cyane imboga n'ibyamwa ibyo birasha kubafasha cyane no kunywa amazi kuko bifasha igitigu kugira ngo igitigu ntikiremegwe kuko murumva ko gicamwo ibintu byinshi aya mavuta twihereza yose aca mu gitigu umunyu twihereza uca mu gitigu isukari ibintu byose bitandukanye byose bica mu gitigu iyo kenshi baye umurengera cyangwa ibinure bitandukanye biragenda bigatwikira igitigu kikaremegwa nk'ibintu by'ibinure hoho ni handi uzokumva bavuga ngo umuntu afise ibinure byinshi ku gitigu cyo bita mu gifaransa steatose hepatique Biga tukiri ngaho iyo alcool yo igitigu cihingurira iva mu vyamwa no muri ibi bindi bifungurwa tumenyereye ntishobora kuba nyinshi nayo ikacononera canke oya mu bisanzwe tuvuge nk'ibintu nk'ibintu biva mu bimera iyo bibaye byinshi ingaruka ntabiza ku gitigu ahubwo ingaruka ari handi hanikiza ni hahandi usanga umuntu agize ikibazo cyo gucibwamwo ibintu nivyo ego canke naho iyo yanyoye nk'umuti uva mu bimera ugasanga yanyoye umuti mwinshi cyane ego kuko hari gihe usanga uwo muti ugizwe n'ibintu by'ama alkaloid ibintu nyene bitari vyiza iyo bibaye byinshi nabyo birashaka kwandomaje cyangwa se bikonona igitigu ego ni byiza ko byiherezwe ku rugero ego nko mubirizi canke ibindi bisanzwe ari navyiza ku gitigu mugabo ufashe umurengera birashaka kuconona nivyo ego murakoze cyane ego tubibutse ko turi kuri radio Kazoza FM ijwi ryo kugwiza umwimbu turi mu kiganiro Bucamukanwa turiko tuganira ku mfunguro ibereye ku bantu bagendana indwara y'igitigu Biga Jean Paul umuntu yamaze kugwara ingwara y'igitigu no kuvuga aba yamaze kugira ibibazo mbe hari ikintu yofungura hari ibifungurwa yofungura kugira ngo bifashe ntigitigo ntikibandanye kimererwa nayo canke byo babituma amererwa neza na buke mu gihe aba yamaze kugwara ego murakoze mu bisanzwe hari ibyo yofungura ariko kandi twoshira katuze kuvya tukufungura abantu bakunda kwihereza inyama cyane abantu bakunda kwihereza amasukari abantu bakunda kwihereza itabi abantu banywa itabi abantu banywa inzoga abantu bakunda kurya magi kenshi umulete amafiriti ibyo ni ibintu kenshi byonona igitigu cyane gatuma igitigu kiremego nk'akarorero twavuze yuko inyama zifite ibinure byinshi cyane nk'inyama zirafite ibinure byinshi cyane birasha gutuma igitigu kiremegwa gose hama ntigishobora gukora ibikorwa kijejwe neza amagi nuko nyene amafiriti nayo nyene arakwiga amavuta menshi hama igitigu kikaremegwa kikagira ikibazo iyo rebeshitse umuntu akaba yamaze kugwara no kuvuga yuko hari ibyo yofata nk'akarorero hariho igiterwa bita hadi n'agategwa keza cyane kari mu ruboga kari mu mugwi w'imboga iyo kenshi kunze kugakoresha gatunze ibintu by'ibyunyunyu byinshi cyane gatunga ama vitamine menshi gatunga ibintu by'intungamubiri vyiza mbere n'ibyo twita les éléments phytochimiques byiza bishobora gukingira igitigu kandi bigashobora no gukura n'imyanda mu gitigu ego mbere na yama hepatite kenshi bikagenda bigabanuka ego hama twovuga novuga ko nka association y'ibintu bitandukanye murashaka kuba yo kwiherereza hamwe tuvuze iyo radi nyene tukavuga tungurusumu tukavuga igitunguru gitukura tukavuga ico bita artichaut
yoyo abahinga bavuze ngo ni protecteur hepatique irakingira cyane igitigu cyane ego ibyo kenshi ukunze kuvyihereza urashaka kubikora mu buryo bwa salade canke ukabikoramwo umutobe imbere ni karoti urashaka kuyishiramwo hamwe n'indimo ugakora umutobe wavyo ibyo birafasha cyane gutuma igitigu kirekura gatuma igitigu kirekura kikama kitaremerewe mbere na vya bintu birimwo y'amatoxine bya binure bitwikira igitigu bimwe navuze bita steatose hepatique byose bica bigenda bigabanuka bikava ku gitigu hama hejuru yaho hariho umuti ushobora gukoresha wamaze kugwara hari icyo bita icyo bita chardonnay iratunze ibintu bita silimarine iyo silimarine abahinga berekana yuko ifise akamaro gakomeye cyane mu kugabanya no kuhangana n'imigera y'ingwara y'igitigu na cyane cyane izo twavuga nka za hepatite virale B, hepatite virale C, hepatite virale A hamwe na hepatite toxique n'izindi ngwa zitandukanye z'igitigu kuko igitigu gifise ingwara nyinshi cyane ndakura muri umwanya ngo dushobore ego hari ibyo bita ma cirrhose du foie cancer du foie kuvuga ngo cancer y'igitigu ego n'ibindi byinshi iyo rero ukoresheje ico cyayi bita chardonnay kirafasha cyane na cyane cyane kubera icyo kintu bita silimarine gisanzwe gitunzwe muri chardonnay hama hejuru yaho hariho umuti mwiza cyane wahinguwe mu bintu kama dukoresha muri entreprise yacu abantu benshi baramaze kumenyera kandi uramaze kubakiza ingwara nyinshi z'igitigo benshi mbere bagasanga ni n'ama hepatite basanze ari negative witwa ruhonya migera uvuga gukorerwa ngahi wacu numva ufise n'izindi ukorerwa ngaha ni umuti kama usanzwe mutobe ukorerwa ngaha mu Burundi tuvuga uko kubera yuko hari abantu dusanga twahaye icupa rimwe amacupa 3 amacupa 4 5 bivana n'urugero rw'ingwara igezeko ugasanga umugwayi amerewe neza n'igitigu cyamaze gutangira kugwara gose hamwe usanga umugwayi yaracitse intege kubera mu byo gitera igitigu iyo cyamaze kugwara kenshi aratakaza inguvu ugasanga nta ntege agira akama yumva arusha umwanya wose akumva babara ngaha mu buryo mu rubavu munsi y'ibere hamwe n'abari bita umugabane bita hypochondre droit kenshi ufashe uyu muti cyangwa afata n'iki cyayi birafasha hama si ibyo gusa hariho n'abakunda kwihereza umubirizi nabo ni mwiza cyane ku ngwara z'igitigu urafasha cyane iyo wihereje ukanywa nk'icyayi cyangwa ukavuguta mu mazi ukawihereza cyangwa ateka amababi y'umubirizi ego si ibyo gusa ni hari byinshi cyane bishobora gufasha cyane ku mubirizi kubokenera twasha kubagurira ego cyane ego tubashimire cyane twibutse abariko baratwumviriza yuko turaca no ku mbuga ngurukana bumenyi za Kazoza FM barashobora kudukurikirana abari kuri za Facebook barashobora kubona iki cyayi Chardonnay ni ruhonyamigera ego mwakoze cyane no kubizana ego murakoze ego mwanya uri kuratujana none nk'akajambo mubwira bariko baratwumviriza imbere yuko turangiza ikiganiro nakahe kubijanye n'igitigu n'ivyo bafungura murakoze cyane mu bisanzwe nkuko nabivuze mu ntango abantu barakwiye kwitwararika kuzigama igitigu cyabo kuko igitigu ni isoko y'ubuzima bw'umuntu ni isoko y'amagara meza kuko kizigamwe gituma umuntu agira amagara meza ego rero abantu igihe bariko barafungura nibaraba ibintu bishobora kuba bitokonona igitigu twavuze ko hari bimwe byonona igitigu nabidondaguye naho navuze bike cyane kubera umwanya dufise hama twavuze ko hariho n'ibindi bintu byiza abantu bogwiza byotuma igitigu cyabo cyo kingirwa canke cyo navugwa mbere n'igihe cyo cyamaze kugwara abantu nibakoreshe cyane ibintu by'imboga cyane bakoreshe cyane ibintu by'ivyamwa banywa amazi akwiye hama kandi abantu bagire akamenyero ko kudafite ibintu byose bavuturuye bihereje n'igihe mbere bafashe n'imiti benshi usanga kenshi birukira mu miti yo kwa muganga kuko twavuze icyo bita hepatite toxique kenshi bijya binini twihereza simvuze abantu ngo bafata imiti yo kwa muganga oya iyo miti twihereza kenshi iyo kenshi bibaye byinshi mu mubiri surtout kubera yuko ibigizwe n'ibyo bita les produits chimiques biraza bikarundagirana
mu gitigu kuko twumvise ko byose bica mu gitigu byo twihereza iyo rero bibaye umurengera niho kenshi biba gutera intandaro zitari nziza rero abantu barashara no kumenyera kwivura mu buryo kama kuko ubu abarundi kera mbere imiti itaraza icyo bita medecine grammaire abantu benshi barivura bakoresheje ibico biti bicuncu icyo bita umuravumba icyo bita umubirizi ka ibitegwa bitandukanye barabikoresha bikabavura ibyo byatuma rero batagira ingwara nyinshi hama kandi abantu bakunda gukoresha ibintu byo mu boîte de conserve ibintu bihinguwe byo mahinguriro byinshi wasanga nibyo bihereza kenshi bogerageza kubigabanya ngaho Jean Paul ngira ngo muvuze kwivura hari igihe bigorana kuko utamenya icyo wagwaye nk'ubu urashobora kuba ufise iyo ngwara y'igitigo ariko ntumenye ko ari yo wagwaye murakoze cyane mu bisanzwe abantu bobanza bakagenda kwa muganga bakisuzumisha bakagirisha ibipimo bakamenya ingene umubiri wabo umeze na cyane cyane nico gitigu bakamenya nyene kimeze iyo reba bamaze kumenya iyo ngorane y'igitigu barasha kwegera abahinga babinonosoye mu buryo kama tukabereka ivyo bashaka kwihereza mbere n'impanuro zijanye n'imfungurwa zibereye bofungura kugira ngo bagire amagara meza dutandukanije mbere n'imiti ivyo byo tuma abantu bagira amagara meza kandi bakarindwa gusinzikana ego kandi n'imiti kama nibaza yuko ifise ingaruka mbi nke ugereranije n'imiti yo kwa muganga ego cyane ariko niyo nyene yiherejwe nabi irashe kugira ingaruka mbi anaje gituma navuze yuko ari vyiza kwegera abahinga babizi kugira ngo babereke ingene bakwiye kubikoresha kuko ico bita mu gifaransa sur dosage no mu miti kama kenshi si nziza benshi bavuga ngo ibintu byo mu miti kama ngo nta doze bifise ngo umuntu ngo apfa kunyuko nyene oya siko bimeze hariho urugero twisunga mu kubikoresha nk'akarorero nk'iyi bita Chardonnay twanditse ko yuko handitswe ko yuko uwufata utwiko tubiri mu gitondo saa sita ku mugoroba mu mazi ashushe ico bita infusion aha naho kuri uyu muti bita ruhunyamigera ni amamililitro majana 250 gatatu ku munsi ego ikiringo naco bivana na gravité de la maladie ni kuvuga ngo ingene umuntu agwaye ingene umuntu asinzikaye naho ingwara igeze ego aho ingwara igeze ego cyane murakoze cyane urakoze Jean Paul wakoze kuza reka ndabashimire mwebwe mwese mwaduteza abiri umwanya w'ikiganiro urarangiye ndabashimire Jean Junior baragwandika yari mu buhinga bw'ivyuma Ivete Munezero nije nako ndabashikiriza kino kiganiro irindi sango ni mu kiganiro kizokurikira mubandanye muryoherwa n'ibiganiro vya Radio Kazoza FM Kazoza FM, be your own boss.